Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji sinarang syukur urang sami-sami sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala nu Maha Gopur. Ku inayah sareng ridona urang sadaya tiasa kepal ngariung di ieu majelis anu barokah dina dinten Kemis kaping 8 November 2023 bertepatan sareng 25 Rabiul Akhir 1445 Hijriah. Dina raraga pangaosan sasihan PJ Persistri babakan Pasundan. Atuh silaturahmi urang di dieu mudah-mudahan janten wasilah kanggo jaga oke urang di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Teu hilap tim kuring ngahaturkeun sewu nuhun jazakillahu khairan Pak Ustazah Hajah Ela Kamilawati SPDI anu parantos sumping kanggo masihan materi dina pangaosan deukeut ayeuna. Oge ka santri mualimin PPI 31 Banjaran anu nuju program sebat santri. Oge teu hilap ka ibu-ibu hormatkeun sim kuring anu parantos kersa nyimponan pangulem kanggo sami-sami nyiar ilmu. Saterasna tim kuring bade macakeun rondayan acara dina pangaosan ieu anu kahiji bubuka anu parantos sim kuring disanggakeun, anu kaduana pembacaan ayat suci Al-Qur'an, anu katiluna pangaosan sareng anu kaopatna tutup. Supados teu nyangkolong kana waktos urang lajeng wae kana acara anu kadua nyaeta aosan ayat suci Al-Qur'an anu bade diaoskeun ku Ibu Siti Komariah. Ka Ibu Siti mangga diaturan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa innaka la ajran ghayra mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fala tuti'il mukazzibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla hallafin mahin hammazim masya'in binamim manna'in li khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim an kana zamalin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, terkenuhun ka Ibu Siti anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'anna. Mudah-mudahan ku diaoskeun ayat suci Al-Qur'an tadi nambih keimanan kanggo urang sadaya. Salajengna urang minggakan acara nu katilu nyaeta pangaosan anu bade dikawikan ku santri mualimin PPI 31 Banjaran. Mangga kaneng rayeuna di kelas 12C dihaturanna. Mau neng Nadia dulu katanya. Mangga kaneng Nadia. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allazi la nabiyya ba'da amma ba'd. Alhamdulillah, puji serta syukur mari kita sama-sama panjatkan kepada kehadirat Allah Azza wa Jalla yang mana telah memberikan kasih sayangnya kepada kita semua untuk bertemu dan berkumpul pada hari ini yang insya Allah di masjid yang insya Allah diridhoi olehnya. Kita berbicara mengenai ridho akan ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang kita tahu bahwa setiap perjalanan hidup kita ini punya perjalanannya masing-masing. Kita punya cerita hidupnya masing-masing. Semua apa yang Allah takdirkan untuk kita, semuanya sudah tertulis di Lauhul Mahfuz. Sebelum dunia ini diciptakan sebelumnya. Bahkan daun-daun yang berguguran dari pohonnya juga sudah tertulis di Lauhul Mahfuz, merupakan bagian dari takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bergerak seperti ini saja, itu juga takdir dari Allah sudah tertulis di dalam kehidupan kita. Ada yang bahagia, ada yang sedih. Ada kita tertawa, ada kita menangis. Kadang-kadang kita menerima takdir kebahagiaan. Namun jika kita merasa sedih, kadang-kadang kita enggak menerima takdir itu. Nah, pada siang ini kita akan membahas mengenai berdamai dengan keadaan dan ridho atas ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ridho itu apa sih? Yaitu ridho terhadap apapun yang menjadi takdir Allah. Ridho itu adalah sikap menerima apa yang terjadi pada setiap diri kita, baik itu rasa kebaikan maupun rasa keburukan. Kita menerima apa yang Allah takdirkan untuk kita. Ridho adalah kita mempercayai dengan sungguh-sungguh apa yang menimpa kita semuanya, baik suka maupun duka, semuanya adalah terbaik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah ridho. Sebagaimana dalam firman Allah dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 216 yang isinya A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa asya'an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asya'an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yang artinya, boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia amat baik bagimu, dan boleh jadi pula kamu menyukai sesuatu padahal ia amat buruk bagimu. Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Jadi apabila sudah ridho, pasti dia punya kacamata husnuzon, berprasangka baik kepada Allah. Dikasih sakit menerima, dikasih sehat menerima, dikasih sakit ridho. Dia menerima, dia tahu bahwa ini adalah hal yang memang terbaik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikasih kaya, alhamdulillah. Dikasih miskin, alhamdulillah. Ala kulli hal, ridho atas ketetapan Allah. Dia menerima apa-apa yang ditakdirkan Allah kepadanya. Kita ini hanyalah hambanya Allah yang menjalankan skenario yang sudah Allah buat untuk kita. Kita nggak bisa dan nggak berhak untuk mengatur-ngatur kita maunya hidup yang seperti apa. Jadi apapun yang Allah sudah takdirkan kepada kita ridho, kita percaya bahwa apa yang kita terima, apa yang kita jalani, baik suka maupun duka, semuanya terbaik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tidak semua orang bisa memiliki perasaan atau sikap ridho ini. Mengapa tidak bisa? Karena orang-orang yang tidak punya iman kuat pada hatinya, mungkin ia tidak bisa ridho akan ketetapan Allah. Jadi tidaklah suatu hamba bisa ridho terhadap apa yang ditetapkan Allah tanpa adanya iman yang kuat di dalam hatinya. Jadi ridho itu berkolerasi lurus dengan keimanan yang kuat di dalam hati seseorang. Dan juga tidak ada ridho di dalam diri seseorang yang hatinya kosong dari sifat qanaah.
Jadi juga ridho itu berjalan lurus dengan sifat qanaah, sifat yang merasa cukup atas pemberian dari Allah Subhanahu wa taala dan beruntung untuk semua orang yang memiliki sifat yang ridho. Kenapa? Karena disitulah kenikmatan iman seseorang. Sebagaimana kalau kita lihat dari hadis riwayat Muslim, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, akan merasakan kelezatan atau kemanisan iman orang yang ridho kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Robnya dan Islam sebagai agamanya, serta Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai Rasulnya. Kadang-kadang kalau kita sedih atau terluka, mudah kita mengucapkan ridho terhadap ketentuan Allah, ridho terhadap takdir Allah, tapi membutuhkan pertolongan Allah untuk bisa menerima keadaan itu. Jadi memang ridho terhadap yang ditetapkan Allah, terutama dalam hal yang sedih, dalam hal-hal yang susah, memang itu berat untuk kita lakukan. Tapi kalau hal-hal yang membahagiakan, itu terasa menguntungkan, maka mudah untuk kita menerima. Itulah tabiat manusia. Tapi yang diinginkan adalah ridho terhadap apapun yang Allah berikan kepada kita, baik itu kesedihan maupun kebahagiaan. Ada yang mengatakan takdir itu, ada takdir baik, ada takdir buruk. Dapat kita ketahui bahwa dapat kita ketahui bahwa takdir itu semuanya baik, tidak ada takdir buruk. Yang buruk itu adalah penglihatan kita kepada kejadian itu. Sakit itu adalah takdir baik. Mungkin dengan sakit kita menghargai kesehatan. Mungkin dengan sakit kita digugurkan rasa dosa yang pastinya jika sabar. Dengan kematian seseorang, kita memahami bahwa tidak ada seseorang yang abadi, bahwa semuanya akan kembali kepada Allah. Semuanya yang Allah berikan kepada kita bukan punya kita, itu hanyalah titipan. Dengan begitu kita menjadi orang yang memahami bahwa kita bukan apa-apa, kita tidak bisa berbuat apa-apa, bahkan diri kita saja bukan milik kita, maka bergantung penuh lagi kepada Allah. Jadi semua takdir baik, semua ketetapan yang Allah berikan kepada kita baik. Cukup sekian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan dalam penyampaian. Semoga apa yang saya sampaikan hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita semua, khususnya bagi saya sendiri. Akhirul kalam, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturkan nuhun kaneng Nadia anu parantos usia kausiana dilajeng wae ka santri anu kadua Neng Raina di kelas 12C. Mangga kaneng Raina dihaturan. Bismillahirrahmanirrahim. Jazakillah khair ka ibu anu parantos nyanggakeun waktu sareng tempat kanggo simkuring ngadugikeun ieu materi. Lajeng kana materi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Segala puji mung kagungan Allah Subhanahu wa taala. Segala puja mangga urang panjatkeun ka Allah Azza wa Jalla. Teu hilap sareng kalimah syukur ka Rabbun Ghafur anu ngalangkungan inayah sareng irodahna. Urang tiasa ngempel mariung bermuajahah di tempat anu mulia dina kaayaan sehat walafiat anu mangrupikeun kanikmatan anu saya bandinganana. Kumaha daramang ibu-ibu? Alhamdulillah mugia ibu-ibu sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ahwatul iman rahimakumullah, sataacan ngebet kanu pembahasan nu bari diguar, sataacana simkuring sanduk-sanduk bobili aya cariosan atanapi sikap anu kurang merenah kana manah pahlawan sadayana. Sejata waktu anu kasuhun, salajengna simkuring nepangkeun nami abi Raina Nafizanul Fadilah, santriwati Tinu Alimin Persis 31 Banjaran nuju kagungan tugas kanggo diajar dakwah di PJ Babakan Pasundan. Leres ibu-ibu?
Satu acana sim kuring hoyong sejati maros ka ibu-ibu sadayana. Ibu-ibu kantos ngaraos capek secara fisik akan napi batin salami ngarumah tangga. Sering di antawisna naon wae ibu capek dina ngurus rumah tangga teh. Mohonnya ibu ngaraos capek teh tiasa ngaraosina ngurus murangkali atau ngurus anu janten caroge. Kumargi ngurus rumah tangga teh mangrupikeun hal anu kacida pisan abotna. Ibu-ibu ngaraos capek teh mangrupikeun hal anu wajar tur manusiawi sebab Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun urang teh salaku manusia sanes salaku robot di mana Allah nyiptakeun urang salaku manusia teh lengkap sareng potensi kanggo ngarasa lelah. Sanaos aya rasa capek urang teh henteu ngeluh tapi rumaos dina batas wajar salaku makhluk Allah Subhanahu wa taala. Margi Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina Quran surat Al-Ma'arij anu hartosna saestuna ari manusia teh diciptakeun tina kaayaan berkeluh kesah tur medit. Tapi saupamina urang ngaraos capek sanes hartosna bade liren, tapi istirahatlah sakedap komo deui lamun eureus tina ngalakukeun kewajiban ngurus rumah tangga. Nalika urang lelah ngurus kulawarga sing emut sababaraha kautamaan sareng pahala anu pirang-pirang agungna sakumaha dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala di antawisna hiji dina ngadidik murangkali janten waladan solihan. Nah, ngadidik murangkali janten waladan solihan teh mangrubakeun salah sawios ladang kasayan atau ladang amal ibadah anu teu aya kena sampeun jagana di yaumil kiamah. Bahkan ieu teh salah sahiji amal anu aset pahalana teh ngalir teras-terasan. Nah, setiap doa anak soleh teh bakal janten amal soleh nu ngangkat derajat ibu ramana di surgana Allah Subhanahu wa taala. Margi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, "Idza matal insanu qata'a anhu illa min salasatin, shadaqatin jariyah aw ilmin yunfa'u bihi aw walidin sholihin yad'una lahu." Nalika maot manusia maka putus segala amal-amalana kecuali tilu perkara. Nu kahiji sedekah jariyah, anu kadua ilmu anu manfaat, sareng anu katilu anak soleh anu ngadoakeun ibu ramana. Hadis riwayat Muslim. Nah, dina hadis anu dikapiunkeun tadi, doa anak soleh ka ibu ramana teh mangrupikeun salah sahiji amalan anu moal putus sanaos urang karantos mayun ka Allah Subhanahu wa taala maot tingaranana. Kumargi kitu urang sambut kabar anu ngagambirakeun ieu mangrupa ampunan atau magfirah ti Allah Subhanahu wa taala sebagai balasan tin hesepelekena urang nyolehkeun kulawarga urang sadayana. Teras anu kadua teh pantos surga teh dibuka saluas-luasna kanggo istri anu taat kacaroge. Nah, kumaha ibu-ibu sok taat kasih bapak? Nah, sakumaha dawuhan Rasulullah dina hadisna, istri nu taat kacaroge teh bakal asup ka sawarga dina panto-panto anu dipikahayangna. Hadis Hasan Sahih nomor 1286. Nah, dina hadis anu tadi disebutkeun ciri-ciri pangasi surga teh nyaeta manehna anu mibanda rasa kasih sayang ka carogena. Nah, hal eta teh diwujudkeun ku cara turut jeung taat ka carogena bari mihareup karidoan jeung sungguh-sungguh dina ngurusna. Anu kadua teh istri nu taat ka caroge bakal menang pahala jihad. Seorang istri tak perlu angkat ka medan perang keun ngahontal pahala jihad fisabilillah, tapi cukup ku nglayani suami kalawan sungguh jeung mere kasenengan ka carogena bakal mibanda ganjaran ti Allah sapertos pahala jihad. Sakumaha dawuhan Rasulullah, seorang caroge anu mulih ka bumina tina kaayaan capek jeung tetentrem terus dihibur ku istrina, maka eta istri teh bakal menang ganjaran setengah tina pahala jihad. Hadis riwayat Muslim. Janten ibu-ibu, upami ibu-ibu ngaraos capek sareng lelah dina ngurus hal keluarga, eta teh mangrupikeun hal anu wajar tur manusiawi. Margi Allah Subhanahu wa taala teh nyiptakeun urang teh lengkep sareng potensi kanggo ngaraos capek. Namun ulah jadi alasan pikeun eureun ngatik jeung ngadidik murangkali, ngadidik keluarga, margi seueur pisan kautamaan jeung pahala anu baris kuhontal ku para ibu-ibu sadayana. Mugia lelah ibu sadayana janten lillah, amin ya robbal alamin. Kumargi materi nantos rengse, pemateri tos capek, urang sadaya tos rangse, mangga urang ditutup wae.
Rupina mun sakitu anu tiasa kapihatur kilang langkungna ka wakaf anu kasuhun mangga urang tutup ku doa. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Robbi habli minas sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun kaneng Raina Sarani Nadia anu parantos masih dalam tausiahna. Mudah-mudahan jantan ilmunya ibu-ibu sadayana. Ibu-ibu acara salajengna anu diangkat atas urang sadayana tausiah ti Bunji Ela Kamilawati SPDI ku kituna hayu urang siapkeun manah sareng panguping urang sadayana supados naon anu didudikeun ku ustaz ku ustazah biasa sahabat oge budi ka manah urang sadayana. Mangga Pak Ustazah Bunji Ela Kamilawati dihaturkeun. Atau saya cekap. Untuk dicekap. Enggak ibu-ibu tos araya makalahna. Ya. Mangga kita mulai. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'da. Puji serta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan izinnya siang ini kita dapat berkumpul bersama dalam keadaan sehat walafiat, juga semangat yang tinggi untuk menambah ilmu dan wawasan, juga catatan amal. Mudah-mudahan langkah kita dari rumah sampai ke sini, sampai nanti kita pulang kembali ke rumah masing-masing, banyak catatan di hadapan Allah sebagai amalan solihan, amalan mutakabbalan. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf suara saya lagi serak. Nyinden wae ibu. Baik ibu-ibu, yang akan kita bahas pada kesempatan ini judulnya pakai kita di sini ya. Kita semua akan sampai di sini. Ada titik-titik, naon teu eusina titik-titik teh? Teu kedah diemutan alah eta eusina naon ada sanes ulangannya. Nah, Ibu, judul yang ini bisa disambung ke poin-poin yang ada di sini. Ada poin ke-1 di alam kubur. Jadi kita semua akan sampai di sini. Di mana? Di alam kubur. Yang kedua ada di alam ba'ats. Ketiga ada di alam mahsyar, keempat ada di alam hisab, dan kelima ada di alam jaza. Itu adalah alam-alam yang akan kita singgahi mau tidak mau ya. Kita dipaksa untuk hadir di situ. Artinya kita harus berpikir bahwa hidup itu bukan hanya di dunia gitu. Bade tumaros ibu betah keneh di dunia? Betah. Palai mulih ka alam akhirat? Alim ya. Alim silih surung teteh mun dipiarang ngalih ke alam akhirat silih surung hartosna palai hirup. Tapi semua ada batasannya dan kita sudah paham ya tentang itu, bahwa kita diizinkan oleh Allah untuk hidup ya pada batas waktu yang ditentukan. Hanya saja sekarang masih ada waktu untuk kita. Entahlah berapa lama lagi, hitungan detikkah atau menit atau jam atau hari, minggu, bulan atau tahun. Itu yang menjadi rahasia. Karena kematian itu rahasia, maka kita tidak perlu bertanya kapan kita mati, tetapi yang penting apa yang akan dibawa mati, gitu ya. Maka di sini akan terkuak habis apa yang harus kita lakukan dan apa yang terjadi di alam-alam itu, ya.
Baik, sekali lagi judulnya kita semua akan sampai di sini. Yang pertama adalah di alam kubur, ya. Alam kubur itu ibu bukan kuburan. Jadi kuburan sareng alam kubur teh benten. Ari kuburan mah eta taneuh ngajugrug dipuncugug ya. Kalau awal-awal masih merah tanahnya. Terus ada yang ditaburi bunga, yang lain mah kita mah cukup ngajugrug saja ibu aya tutunggul we kanan dan kiri ya banyak. Itu yang disebut kuburan. Tapi alam kubur bukan itu. Alam kubur itu entah manusianya dikubur atau manusianya tidak diketemukan. Ada orang yang meninggal tapi layona teu kapena kayak teh. Aya, ada kapal tuh, kapal terbang jatuh di perairan. Brus ibu. Kedalaman entah berapa tapi itu teu kapena hiji acan. Padahal ada ratusan orang di sana. Maka kita bertanya eta kamararana. Mungkin anu dicapluk ikan hiu, mungkin dicapluk ikan paus, atau dengan sendirinya melepuh setiap hari dan habislah tinggal tulang belulang. Dan di manakah tulang-tulang itu kita tidak tahu. Yang jelas sekalipun layon teu kapenak, anggar alam kubur mah papenak jeung maranehna jeung aranjeunna. Itu yang sangat mengerikan. Jadi arti kematian itu masih rahasia, di mana orang mati tidak tahu. Makanya ada pembahasan di ayat yang begini, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut ya. Dan seseorang tidak akan pernah tahu di tanah mana dia akan mati. Nah, laras ibu, ibu teh sadedinten tadi dia ya, itu rupi-rupi nu sumping tanya ayat Sindang Sari, ayat di mana? Sindang Lengo, ada yang dari Banjaran jelas nyebutnya. Ada juga nih anak-anak kita dari mana nih si pinter-pinter teh ya. Neng Nadia di mana rumahnya? Hah? Oh Baros, jauh Baros ya. Baros bukan Bandros ya, Baros ya. Satu lagi Raina di mana? Pamengpeuk. Oh Pamengpeuk balad Bu Ela dong. Bu Ela orang Pamengpeuk ya. Masya Allah. Jadi kita hadir di sini ya. Hidup di rumah kita setiap saatnya, tapi mati di mana tidak tahu ya. Karena kata Allah Subhanahu Wa Taala, ketika seseorang mau mati maka dia akan datang ke tempat itu untuk mati di sana. Dan kita tahu kan ada orang yang mati di jok kapal terbang, yang seperti tadi ada yang mati di guis puting beliung, ada ibu? Ada juga yang mati di tempat tidurnya sendiri yang paling banyak. Ada juga yang mati itu sedang piknik tapi ku Allah dimautkan dirinya. Berbagai keadaan, nah, itu yang harus kita pikirkan. Karena kalau kita didadak seperti itu berarti kita itu harus berpikir, aduh jangan-jangan ya amal kita lagi jelek di mata Allah. Makanya ibu diurus terus imannya, ya ketakwaannya, sehingga kalaupun kita mati didadak dan dimanapun tetap kita akan disayang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, tentang alam kubur di sini ada hadis ibu-ibu, nih kecil-kecil tulisannya, katinga tuh Bu. Mudah-mudahan katinga ya. Nih ada titik-titik lagi nya Bu Ella, resep titik-titikannya. Di sini artinya ibu-ibu tidak ditulis dari awal matan hadisnya itu. Anam ro'atan sauda'a kanat takumul masjidah aw syaban faqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasa'ala anha aw anhu faqalu qala afala kuntum adantumuni qala faka'annahum sagharu amroha aw amrohu faqala dulluni ala qabrihi padalluhu fasalla alaiha thumma qala inna hadhil qubur. Punten Bu, hadihinya itu ada ha, hanya pakai harokat fathah, itu fathahnya dirubah menjadi fathah berdiri seperti mad tabi'i. Jadi ha eta teh dua harokat ya. Inna hadhihi. Aya Bu, aya ha-na fathah nu di luhurna digentos ku fathah berdiri seperti mad tabi'i pambidina Al-Qur'an mah. Kartos? Iya, hadhihi ya. Inna hadhil qubura mamlu'atun dulmatun ya. Ala ahliha wa innallaha azza wa jalla yunawwiruha lahum bisolati alaihim. Ibu hartosna bahwa seorang wanita hitam garis bawahi. Jadi ada seorang perempuan berkulit hitam. Ya, aisur ibu nu saya teh nu berkulit hitam nu berkulit putih. Manis. Nu mamana oge nya banyak kumaha dipasihanana bae ku Allah nya. Aya nu porontok aya, bulu hiris aya, belang kesrak aya lah ya. Yang jelas Allah itu tidak akan menilai
tentang wajah-wajahnya, tidak menilai tentang badan-badannya, tapi yang akan dinilai itu adalah hati. Ketika manusia hatinya cantik, maka itulah yang akan selamat dunia dan akhirat insyaallah. Saha nu cantik luar dan dalamnya teh, nih ibu-ibu yang sedang ada di sini sekarang. Amin ya rabbal alamin insyaallah ya. Nah, ada seorang wanita berwarna kulit teh hitam, ibu-ibu ya, atau seorang pemuda. Jadi di sini ada dua sosok manusia, satu adalah perempuan yang berkulit hitam, yang kedua ada seorang pemuda. Biasa menyapu Masjid Nabawi tabu. Jadi sehari-harinya itu mereka itu yang sangat gumati gitu tak, memperhatikan masjid. Jadi masjid itu terus dibersihkan ya kacanya, ya keramiknya, ya di luarnya, di mana-mananya. Karena mereka itu sudah menjadi kecintaan tersendiri gitu membersihkan masjid teh. Ada yang biasa membersihkan Masjid Ar-Royan di sini? Ada bapak-bapak kah atau ibu-ibu kah? Bapak-bapak. Nah, elehku bapak-bapak eta teh anu sok bebersih biasanya saha? Ibu-ibu. Nah, coba di sini ada seorang perempuan berwarna hitam ya kulitnya itu. Coba tuh sekarang mah di Masjid Ar-Royan teh tong ku bapak-bapak wae coba alih tugas ibu-ibu ke dijadwal atau bagaimana ya. Kalau mau silakan. Kenapa? Karena posisi ini ternyata di mata Rasulullah posisi yang sangat mulia ya. Sehingga ketika Rasul datang ke sana gitu. Nah, itu si ibu tidak ada, si ibu yang berwarna hitam teh kulitnya kemana si ibu teh teu aya. Begitu ceritanya namanya. Nah, pemuda juga ada di situ, pemuda yang suka membersihkan masjid. Biasa menyapu Masjid Nabawi pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mendapatinya. Nah, ketika datang ke Masjid Nabawi itu si ibu tidak ada, pemuda juga tidak ada. Ya jelas heran. Lalu Rasul bertanya kemana mereka ini, begitu ya. Nah, ditanyakan kepada mereka, kemudian para sahabat menjawab dia telah meninggal. Jadi satu waktu yang meninggal itu si ibu, kemudian yang waktu yang lainnya pemudanya juga sudah meninggal. Nah, maka ketika Rasul datang ke situ ngaros handeuh pisan. Kenapa handeuh? Karena ternyata orang yang tadi ya adalah orang yang posisi hebat di mata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, kenapa kalian tidak memberitahukan kepadaku? Gitu. Nah, betengah wartosan begitu. Nah, tengah wartosan yang si ibu teh pupus. Nah, tengah wartosan yang pemuda itu teh meninggal, ya gitu. Nah, kenapa ditanya-tanya? Berarti orang yang dibutuhkan oleh Rasul itu orang yang luar biasa. Orang yang diabsen oleh Rasul itu adalah orang yang luar biasa. Nah, tadi kenapa tidak diberitahu bahwa dia mati? Begitu ya. Nah, kemudian Abu Hurairah berkata, nah ngomentaran ya. Ngomentaran perkataan ini. Abu Hurairah berkata seolah-olah mereka meremehkan urusannya. Jadi mereka ketika ditanya teh lempeng aja tas pupus Rasul, seperti menghinakan mereka. Jadi artinya banyak sekali manusia bahkan di zaman sekarang ya tidak melihat orang yang memelihara masjid itu sebenarnya luar biasa di mata Rasul. Tapi mereka seperti menghinakan gitu. Seperti menghinakan kata Rasulullah teh hare-hare kata Abu Hurairah teh siga nu hare-hare, siga nu nganggap biasa dan meremehkan begitu ya. Nah, kemudian beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tunjukkan kuburannya ya kepadaku atau tunjukkan kuburnya kepadaku. Nah, di sini kita dapat ilmu. Yang pertama, ibu-ibu, ilmunya itu di sini Rasul mau melakukan sholat gaib. Ya, ibu kantos melakukan sholat gaib? Pernah tidak sholat gaib, ibu? Pernah? Pernah atau tidak? Rek nyebat pernah teh asa teu acan kitu nya. Rek nyebat teu acan asa atos mana ya? Ibu-ibu di sini kita akan dapat ilmu. Naon sih sholat gaib teh? Sholat gaib teh kita mau melakukan sholat tapi eta mayit tos dikubur. Nah, itu sholat gaib. Jadi artinya sholat gaib itu bukan di masjid, bukan di rumah, oleh kan namanya ge sholat gaib. Nah, kenapa ibu-ibu kita tidak sholat di masjid? Margi taya contohna. Memang pernah sih Rasulullah sholat sekali-kalina sholat di masjid bersama para sahabat. Kenapa? Karena ada seseorang yang meninggal, tapi meninggalnya di negeri kafir. Meninggal di mana di Mekah misalnya. Ibu perlukah di sini sholat gaib? Tidak perlu. Karena apa itu di Mekah gitu seueur nyolatan atuh bahkan lebih banyak daripada di kita jumlahnya ya. Karena apa yang disebut nyolatan teh akhirnya menjadi fardu kifayah. Apa fardu kifayah teh? Naon fardu kifayah teh? Yang satu mah fardu ain,
Yang satu lagi mah fardu kifayah. Sami teu fardu ain sareng fardu kifayah. Henteu, fardu ain itu harus dilakukan oleh setiap orang, tidak boleh diwakilkan. Saperto salat wajib, salatnya lira lain diwakil-wakilnya. Gusti punten da abdi teh anak teh 5 nu subuh wakilkeun ka si cikal. Enggak bisa dong ya. Yang duhur wakilkeun ka nu kadua. Manehna naon ieu? Manehna mah ucang angewe teu salat. Enggak bisa lah, itu mah harus dilakukan oleh dirinya sendiri. Termasuk juga fardu ain yang lain kayak apa ya? Kayak saum Ramadan gitu-gitunya dan yang lainnya. Tahari fardu kifayah mah bisa diwakili dengan yang lain seperti nyolatan mayit. Mun aya nu tos nyolatan kita itu tertolong. Tapi upami sakampung babakan pajagalan teu aya nu nyolatan seorang-orang acan ka mayit nu tadi, maka sakampung pajagalan teh bisa dosa semuanya. Itu yang disebut fardu kifayah ya. Nah, makanya kita tidak perlu sholat kalau keluarga kita meninggal dunia di mana di Mekah misalnya. Cukup saja kita mendoakan saja mereka karena mereka sudah disolatkan di sana. Begitu ya. Sami di dia Ibu, sami. Ada yang meninggal dunia atau disolatan kuno sanes, Ibu tenyolatan tekedah sholat gaib ya. Tetapi kalau misalnya ini adalah orang yang sangat penting yang dipandang oleh Rasulullah seperti tadi. Ini sahabat banget, orang yang soleh, yang banyak kontribusi ke kita atau ke jamiah. Maka sholat menit ngaganya loh yang nyolatan. Kebetulan meninggalnya belum lama, baru kemarin dulu misalnya. Nah maka kita datang ke kuburannya untuk menyolatkan, yaitu sholat gaib. Kalau sudah meninggalnya 1 bulan misalnya tidak perlu, itu mah kelamaan ya. Jadi nyolatan gaib mah tidak lama-lama banget didinya gitu. Ya, artos Ibu. Nah, itu kahiji bahwa sholat gaib itu kita dapat pelajaran dari situ. Yang keduanya, jadi manusia yang hidup di dunia itu ketika habis waktunya, maka dia akan pindah kemana? Ke alam kubur. Ya, pindah mereka ke alam kubur. Kusah dipindah ke ku Allah. Dengan sendirinya ketika nyawanya melayang, dicabut ku Allah Subhanahu Wa Taala, ibu-ibu, kita juga akan seperti itu nantinya. Makanya kalau melihat orang digotong dina pasaran, ibu jangan ngabalieur, ditetep begitu. Ya Allah, itu orang yang gagah kemarin sekarang tidak berkutik, yang kaya kemarin sekarang sudah tidak mempunyai kekayaan. Karena orang yang meninggal itu ibu-ibu hilang semua anu dipika gaduh, anu dipika boga ku jami nu tadi ical sadayananya. Aya jami anu tos maot tapi gagah keneh aya? Gak ada. Nutos maot gelis keneh aya? Gak ada. Nutos maot pinter keneh aya? Gak ada. Dicabut oleh Allah semuanya. Makanya diingatkan orang oge inna lillahi. Ya, sesungguhnya kami ini milik Allah. Wa inna ilaihi rajiun. Dan kami ini semuanya akan kembali kepadanya, yaitu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau badan saja, nyawa saja kembali kepada Allah, apalagi harta. Harta itu yang kita cintai, ibu resep kene karena harta. Resep tuh. Upama anu masihan kitunya tinggal 10 gram, pala ibu. Ya iya atulah. Ya iya dong mau nya. Ulah waka 10 gram atau 2 gram gede santok ibu. Kenapa? Senang lah orang karena harta. Apa itu harta berupa perhiasan atau mobil atau rumah atau serang gitu atau apapun pasti senang kita karena harta teh. Tapi ibu-ibu harta dan kita itu, nah itu teh pas surung-surung. Apakah harta meninggalkan kita atau kita meninggalkan harta? Ya kan? 2 kemungkinan. Kalau harta meninggalkan kita, berarti harta itu kaduruk bisa jadi ya terbakar habis. Kemarin masih banyak, sekarang terbakar habis. Kan ada jalma nu stres gara-gara kahuruan bumina aya teh? Aya, karena tidak ridho ditinggalkan hartanya. Nah, ditinggalkan oleh harta seperti itu. Entah itu ada yang mencuri, ada yang menipu ya, atau terbakar habis, atau disapu tsunami, atau disapu banjir bandang, habislah harta itu. Yang satu lagi mah kita meninggalkan harta. Keleung maot naon nu dicanak, enggak ada itu. Nu sakumaha hebatna, sakumaha luar biasana, tetap saja dia cuma diacukan ku kain kafan, ya kan? Dari sutrakah itu? Bukan. Nu kitu-kitu keneh we. Ada misalnya milih dan nu maotna teh gagah, abis yang warna oranye, teu bisa lah, ya. Sekalipun boleh tidak jami dikuburkan nganggo warna oranye, boleh enggak? Boleh. Tapi mun teu aya kitu teh, mun anu bodas we, ya. Ketika orang berperang, aduh ini enggak ada nih. Maka dibungkus ku bendera saya aya.
bendera tuh ditarik ke kaki itu, mas takkan ketinggali, ditarik ke kepala itu kakinya kelihatan. Rasul ini bagaimana? Sok biarkan tutup kepalanya, biarkan kakinya tidak ditutup. Langsung dikenal yang lahatkan, disolatkan tente, dimandian tente, karena yang gugur di medan perang itu adalah syahid. Entah diibakan, entah dinaonge, tos dijamin dia itu akan masuk surga syahid-syahid itu, termasuk para syuhada yang ada di Palestina, masya Allah ya. Nah ibu-ibu sampai hari ini kita ngadoakan, mengerikan ya Allah, luar biasa meleleh ibu-ibu. Kemarin ada pembahasan tentang Palestina di Masjid Pusdai di Bandung, ibu-ibu menghadirkan seorang pemerhati tentang Palestina, dijelaskan tidak kuat, meleleh air mata itu. Orang mana sakit itu jihad orang ibu-ibu. Mereka menjihadnya luar biasa, mempertahankan agama dan negerinya itu sedasar itu. Jadi yang gugurnya udah berapa itu? Yang perang-perang kemarin itu sudah 3.400.000 sekian ya. Eta teh nu kapenak. Nah, ada yang di belakang reruntuhan itu masih ada. Masih ada anak kecil yang terjepit ibu-ibu di antara batu-batu reruntuhan itu. Ketika mencek orang sabar, bagar dia mengucapkan apa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi menyeri teh Allahu Akbar seperti itu. Ada yang di rumah sakit anak kecil ibu-ibunya di kaput itu tidak pakai alat untuk ngabaalkeun, tidak dipakai apalagi yang namanya dibius enggak, jadi ya saya ibu. Jadi geresetna seresetna itu sih namanya jarum tuh kerasa banget. Setiap sakit, setiap Allahu Akbar, Allahu Ahad. Allah itu satu. Anak kecil ketika diwawancara, apakah mau menyerah kepada Israel? Jawabannya dia itu tidak bisa. Tidak ada cerita menyerah katanya. Semakin digempur kami semakin cinta kepada Allah dan tanah air ini. Allahu Akbar, kami siap untuk mati. Begitu anak-anak kecil ya kan, ibu-ibu. Di orang di jauhan lolobaan teh jalmi tangan ngaruksak negara di orang banyak, merusak negeri sendiri, merusak agama, merusak apa-apa seperti itu. Nah mereka tuh jihadnya luar biasa ibu-ibu ya. Mangga wangso dekano tadi. Nah alam kubur itu pindah. Berarti alam dunia tos teu aya pindah ke alam kubur. Apalagi yang syuhada seperti tadi mah ibu-ibu, jangan menganggap bahwa orang yang mati di jalan Allah itu amwat. Ada di surat Al-Baqarah ya. Jangan menganggap bahwa orang yang mati di medan perang itu amwat, mereka itu mati, bukan katanya bal ahyaun. Mereka itu masih hidup walakin la tash'urun, tapi kalian tidak menyadari. Jadi ibu-ibu cuma pindah tempat saja gitu, tidurnya ngalih ke alam kubur, tapi dalam kuburnya mendapat kesenangan. Makanya di alam kubur teh aya dua rupi, aya nikmat kubur, ada siksa kubur. Ibu paling mana? Ya paling nikmat kubur lah. Nah kalau paling nikmat kubur sok ya beberes amal sekarang bukan nanti. Beberes amal, singkahkan keawanan itu. No dikukut maka sayan we sok perbanyak seperti itu. Insya Allah di alam kuburnya akan senang-senang saja seperti itu ya. Maka ibu-ibu dilanjut. Lalu mereka menunjukkannya, beliau pun kemudian menyolati wanita itu. Itu sholat naon tadi teh? Goib. Sholat goib itu sendiri apa berjamaah? Sendiri apa berjamaah? Sendiri mangga, berjamaah mangga. Kalau ada 3 orang ya berjamaah lah. Tapi mungkin berjamaahnya tidak bisa banyak-banyak karena di kuburan makan ke sana ke situ kuburan melulu. Jadi takut kuburan yang lain keinjak, itu yang nggak bolehnya itu ya. Jadi misalnya ada banyak orang, 15 orang yang mau nyolatan, tapi ininya sempit, udah dibagi-bagi. Berapa orang yang bisa di situ? Yang jelas itu kuburan tidak boleh diduduki, kuburan tidak boleh dilangkahi, dan kuburan tidak boleh diinjak-injak. Makanya di sela-sela antara kuburan dengan kuburan kita sholatnya di situ ya, sholat gaib teh. Nah lalu bersabda Rasul nih, punya ilmu kita dari Rasul ya. Kenapa Rasul memaksakan diri untuk sholat? Padahal yang lain juga mungkin sudah ada yang nyolatan. Tapi itu kan orang yang hebat di mata Rasul itu ya. Satu adalah si ibu yang suka ngurus masjid dan kulitnya hitam. Yang satu lagi pemuda. Masa iya kami tidak menyolatinya? Masa iya sana aku tidak sholat? Maka sholatnya di situ. Tapi ibu bersabda Rasul begini. Sesungguhnya kuburan-kuburan itu ya, ini ya dipenuhi kegelapan. Nah, garis bawahi. Ngawartosan kauran. Jadi ibu kuburan yang akan kita tempati nanti, kita kan suka melihat ya, sekalipun perempuan mah tidak ada contohnya heg nguburkeun, enggak ada contohnya ya. Malah datang ke kuburannya juga sambil mengantar mayat itu kan tidak diperkenankan oleh Rasul. Jadi istri mah teu kedah jajabkeun lah gitu.
Nu ngajajakkeun saha pamaget we gitu. Ari istri ziarah kubur boleh tidak? Ziarah kubur? Boleh. Jadi ziarah kubur mana yang kuburan. Ketika kuburannya sudah ditutup rapat, maka dia datang ke situ jodohna teh ziarah kubur. Kalau yang tadi mah mengikuti jenazah yang belum dikuburkan, teh eta mah dilarang. Sekalipun larangannya tidak keras, tapi yang terbaik bagi ibu-ibu mah Allah koselan di bumi bete kendahnya. Tapi diurang masih kana seueurnya nu ka kuburan ngajajapkeun seueur. Cuman ada penampilan yang menyolok banget. Apa menyolok nate nganggo kudung hideung, acuh hideung, kantong hideung, sepatu hideung, payung hideung, kacamata hideung, hate teu hideung hate loh kok hatena hideung. Baheula emang ngelihat gitu hatena hideung mun anu teu nurut ka Rasul teh hideung teh hatena teh. Padahal Rasul sudah memilihkan yang terbaik. Udahlah kamu di rumah saja. Tok ngadoakeun kanu angkat teh wilujeng Bapa mun ka caroge eta nepi ka saha. Wilujeng Bapa mugi sing pinuh rahmat tepang sareng Allah. Bari reumah cai mata udah segitu dapat pahala karena tidak hadirnya. Tapi ieu mah ibu-ibu hadir terus maksakeun lempangna tidak dihitung pahala. Sampai ke sana tidak dihitung pahala. Da eta teh sesuatu yang dilarang. Maka jodohnya itu adalah makruh. Makruh mah mun dilaksanakeun teu kenging ganjaran, mun ditinggalkeun kenging ganjaran. Mau enggak pahala? Mau. Iya berarti tong ngajajabkeun. Lamun keukeuh ngajajabkeun eta teh hatena hideung sore ibu ge tadi hideung hatena begitu. Ya bonya mah tak sesungguhnya kuburan-kuburan ini dipenuhi dengan kegelapan bagi para penghuninya. Aduh ibu, palingan sok anu ngadoa begini geuning mugia sing dicaang padangkeun di alam kuburna. Ada doa seperti itu? Mugia sing dilegakeun dina kuburanna. Ternyata ibu-ibu, orang yang dikubur itu ibu-ibu ya, ibu harus tahu itu dihimpit dulu ibu. Jadi si dinding kuburan itu menyempit terus digencet itu orang-orang itu. Aduh astagfirullahaladzim. Siapa yang digencet itu? Nu bangor, anu baong, apa yang bager, semua digencet. Ya, sampai para nabi saja digencet itu dengan kuburan itu. Jadi aya gencetan di dinya teh Bu. Digencet dihimpit semakin sempit ngapi ibunya. Sim kuring eta pernahnya ketika jalan-jalan meser naon gitulah. Kamol itu di Bandung. Itu orang-orang yang datang ke situ diberi bonus untuk duduk di kursi itu, kursi listrik yang bisa menyempit, bisa mesilan. Seluruh tubuh itu tidak ada yang kelewat. Jadi ini dikesinikan, kemudian tiba-tiba menyempit, ibu-ibu. Simkuring jo inget kan alam kubur ya Allah ku ieu digencet ku kursi geus jiga kieu. Simkuring aduh naon margana sieun tos eungap. Cek si anak, kenapa ibu kenapa? Jangan kenceng-kenceng banget belum. Ibu itu belum apa-apa. Jangan kenceng-kenceng banget ibu mah takut. Oh boleh dilonggarkan lagi. Coba kan kursi eta mah bisa langsung dilonggarkan. Kan ada orang yang nunggu gitu. Terus kalau kita di alam kubur siapa yang nunggu? Kita boleh gitu tawar-tawar jika tadi ente atau keputusannya ada di munkar dan nakir karena sudah dikuasakan oleh Allah kepada mereka itu. Tapi ternyata ibu bisa geningan dilegakeun deui kunaon ditolakna teh ku amal baik ya. Maka Rasulullah ketika digencet nabi-nabi yang lain juga tiba-tiba merenggang. Jadi si tanah kuburan teh teu wantun ngagencet orang-orang yang hebat. Orang-orang yang banyak amalnya tewantun ngagencet nu kitu maka merenggang dengan sendirinya. Berarti kita harus punya amal yang bisa menolak gencetan bumi yang tadi begitu. Bagaimana dengan orang yang doraka? Naon anu rek misahkeunana? Karena basa di naon dicabut nyawana ge ku Allah sedang dalam keadaan kacau balau, maka manehna gencet jerit kan seperti itu. Makanya geuning jeritan alam kubur itu didengar ku Rasulullah ya. Rasul pami ngalangkung kana kuburan sok ngajantang, ngajaraglag jerit keringat ke sini. Teu nyarios. Kata sahabat Rasul, kenapa sakit? Kieu muncul orang mah jempe ini sedang gawat-gawatnya. Kenapa? Karena sedang mendengar jeritan di alam kubur seperti itu. Di antaranya siapa yang ngajerita eta akan digencet ku Allah. Naudzubillahi min dzalik ya. Oleh karena itu kita berpikir semuanya juga ke kuburan, tapi ada yang dapat kenikmatan kubur, ada yang dapat siksaan kubur. Urang mah paling kenging kenikmatan. Makanya sekarang berusaha terus supaya kita menjadi hamba Allah yang sejati ya. Amin ya Rabbal Alamin. Kemudian dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyinarinya. Nah, kalau tadi kan gelap. Ibu saja di rumah upami parum listrik sok ruas teh Bu. Ruas. Kumaha ari teh hurung deui.
Wow, jo surah. Kadang alhamdulillah lain surah. Katanya alhamdulillah. Ternyata tidak mau berlama-lama di kegelapan teh ibu-ibu. Ternyata Allah bisa memberikan cahaya kepada orang yang ada di kuburan itu, ya, di alam kubur itu. Dengan apa cahayanya ta, ya? Nah, Allah Subhanahu wa taala menyinarinya bagi mereka dengan salatku terhadap mereka. Garis bawahi, salatku terhadap mereka. Jadi ketika Rasul sholat, ibu-ibu Allah berkenan memberikan cahaya kepada orang itu. Makanya Rasul tadi penuh kasih sayang. Aduh, jabi teh jami anu sae. Jabi teh jami mah hebat, masa iya sih gitu. Tapi kan kata di sholatanku anjeuna, pada sholatnya Rasul itu bisa menyinari mereka. Maka dengan sendirinya Allah Subhanahu wa taala memberi sinar kepada mereka itu sehingga kegelapan itu menghilang. Akibatina naon tina sholatku, itu sholat Rasulullah. Ibu barangkali sholat kita juga sama seperti itu. Ketika orang meninggal dunia, ibu-ibu ya, maka itu yang namanya doa-doa yang dikeluarkan dari sholat-sholat kita itu bisa menyinari orang yang ada di kuburan, di alam kubur itu. Makanya ibu kedah penasaran ya hoyong nyolatan. Ya banyak apa kene doa-doanya nyolatan? Apa alhamdulillah. Aya nu ponok, aya nu panjang. Ibu resepna nu mana? Nah, biasa nage nu ponok. Pokoknya baca Al-Qur'an nu ponok, baca doa nu ponok. Nyolatan mayit doa nu ponok deui. Ari jajan baso seueurna hoyongna teh nu seueur, jajan baso mah nya mie kocok dan seterusnya. Begitulah ya. Mangga Bu, itu yang ke-1 ya. Jadi kalau kita tarik ke judul, kita semua akan sampai di sini, di mana? Di alam kubur. Nah, baru di alam kubur. Ada alam yang berikutnya, ada namanya di alam ba'ats. Ba'ats itu dari kata ba'atsa yab'atsu ba'tsan, artinya bangkit. Alam kebangkitan, di mana orang yang di kuburan itu nanti akan dibangkitkan, alam ba'ats. Saha nu kitu teh? Kita semua ibu-ibu, aduh ruas pisan akan dibangkitkan di alam ba'ats mah eta teh. Nyabunya itu teh bagian dari alam akhirat semuanya. Jadi alam yang disebut tadi 5 di sini itu adalah bagian dari alam akhirat ibu-ibunya. Makanya orang kedah iman ge. Hari akhir itu ada. Makanya ada al-imanu bil yaumil akhir, iman kepada hari akhir. Tadi alam ba'ats, apa yang terjadi ibu-ibu? Nah, di sini ada pertanyaan di surat yang pendek ya, di sini ayat yang pendek. Suratnya lumayan panjang ya, surat An-Nazi'at, surat ke-79 ayatnya ke-11. Sok orang awas ta. Saponok pisan sakedik pisan ngota-ngot ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aida kunna idhaman nakhirah. Eta teh pertanyaan orang kafir yang tidak percaya sama sekali karena alam akhirat begitu. Maka bertanyanya seperti ini, apakah akan dibangkitkan juga apabila kita telah menjadi tulang belulang yang hancur? Tuh, nanyana teh gitu. Seolah-olah tidak percaya kepada Allah. Masa iya sih orang-orang yang sudah hancur, berkeping-keping, berserakan tulang belulangnya, masa bisa bangkit kembali? Tuh, cek jamaah anu teu yakin mah karena kekawasan Allah. Kitu nanyakeun teh. Ya, maka kalau dijawab oleh Allah, jangankan membangkitkan orang yang pernah bangkit, jangankan menghidupkan orang yang pernah hidup, bahkan orang yang tidak hidup ke ku Allah mah dihidupkeun siga urang. Ai urang asalna teu aya apa? Terus diayakeun, terus aya diteu ayakeun deui, terus diteu ayakeun diayakeun deui. Makanya kita mengenalnya asalnya mati hidup, mati hidup. Jadi manusia berapa kali hidup? 2, mati 2. Areana hirup nu kasabaraha? No, dihitung heula ya. Dihitung heula biar sakitu. Oke. Ieu teh kahiji kitu kadua, aya nyebut kadua sieun kahiji, aya nyebut kahiji sieun kadua. Ibu banyak yang menjawab hidup yang kedua. Lamun ibu nyebatkeun hidup yang kedua, moal tulus ka surga teh. Iya kan? Tidak kok kada hirup deui, kada maot deui ibu-ibunya. Ari ieu teh hirup nu kahiji, ibu sok emot-emot gerak. Ibu sok ditaros dening ku tatangga, ibu sabaraha Yuswa? Nyata abdi mah tos kolot tos 60 tahun. Nyatanya urang teges karolot ngawitan, ibu nyeri tuur, nyeri. Walikat nyeri, bokong nyeri, hate nyeri di hate. Nyeri hate. Ibu-ibu, nah ada orang yang ditanya seperti itu, kok dia bisa menjawab 60 tahun? Karena dihitung sejak dia lahir. Lahirnya sampai apa? Hari itu jam sekian, beja itu teh urang beja itu teh nya ti batur bejanya. Tapi ketika ditanya ngajawab,
hari anu tanggal sekian bertepatan dengan sekian, kemudian jam sabaraha di mana? Di rumah sakit Al Ihsan, tapi kitu ngajawab teh nya. Tapi dulu belum ada rumah sakit Al Ihsan. Nah, kenapa kita bisa menghitung seperti itu? Karena bahasa orang gubrag ke alam dunia teh Allah teh masih nyawa pangnya dihitung teh. Dina rahim keneh nyawa teh nu eta-eta keneh duit ka ayeuna tos digentos kitu ku ibu. Tos digentos nyawa nu eta ayeuna digentos teu nu eta keneh. Jadi ieu teh hirup nu kasabaraha? Tah, ayeuna tos yakin ka hiji hirup teh nya. Nah, kita tuh sedang hirup ka hiji sakedap deui bakal dugi kana maot nu kadua tah ieu. Maut nu kadua teh nu mana mohon sok ibu katinggal tuh yang meninggal di Palestina tuh mati kedua padahal masih banyak anak-anak kecil itu ya, anak-anak kecil. Jadi mereka itu biadabnya teh luar biasa. Padahal di dalam aturan perang tuh di tafsir ahkam enggak dijelaskan. Yang tidak boleh diperangi itu siapa? Satu adalah wanita. Yang tidak boleh diperangi teh ia mah teh dipilih-pilih atau wanita yang sudah tua renta dihantam saja. Dihancurkan, dibantai. Wanita yang sedang hamil pun dibantai, Ibu. Nah, wanita anak-anak kecil juga dibantai, tidak dipilih-pilih. Padahal di aturan perang satu yang tidak boleh diperangi itu wanita, yang kedua yang sudah lemah, tua renta, dan yang ketiganya adalah anak-anak kecil tuh. Yang dipilih-pilih ibu dibabade semuanya. Aduh, astagfirullahaladzim, kasih tidak bisa. Makanya kita mendingenes ari ngadoa kunut nazilah teh di antawisna wasdud buat ataka alal qaumid dolimin. Ya Allah, keraskan itu siksaanmu kepada siapa? Alal qaumid dolimin, kepada kaum yang dolim. Siapa itu? Orang Israel di antawisna. Ya, Bu ya, mudah-mudahan doa kita tuh dari mana-mana tuh anu pro sadunya seueur pisan, anu kontra asa kedik. Masa iya Allah hare-hare ibu-ibu insyaallah dengan pertolongannya. Kalaupun sekarang mereka banyak meninggal, insyaallah Allah akan mencuatkan generasi yang lebih baik daripada mereka itu. Amin ya rabbal alamin. Doa we teras. Sasieun sabeuneureun orang nulungan ya Bu nya. Ibu teh waktu ka Palestina ngodok pesak bro, sabarate teh bro na teh. Sabarana saya aya 50.000 orang teh kitu ngabantos sasakitu tapi Allah menghargai. Itu adalah bukti rasa cinta. Bu Ella pernah bikin makalahnya begini, salam cinta buat mereka. Pernah tuh dibahas di Trans Studio ya, di Masjid Trans Studio. Karena minta pembahasan tentang itu. Judulnya salam cinta buat mereka. Salam cinta dari siapa? Dari kita semua. Buat mereka adalah buat orang Palestina. Jadi salam cinta itu bisa dengan mengeluarkan artos, dengan berdoa terus, atau dengan memberi bantuan apapun ya. Tapi anu sedih Bu, katangkep aya video eta bantuan nu aya di urang sadana teh dibongkar ta ku si Zionis teh Bu, dibongkar, dihancur-hancurkeun. Cai sateng buat minum ibu dikolontorkeun di piceun. Aduh, astagfirullahaladzim. Menikat sida teu aya pisan kanyaahna teh. Ibu-ibu teu aya kemanusiaannya itu binatang ge teu kitu-kitu teuing ibu-ibu sadana. Itulah yang terjadi Bu bagi mereka itu. Yang jelas mereka ingin numpur ludeskeun bangsa Palestina itu harus habis di muka bumi itu. Ceuk manehna kitu. Manehna pohon deui anu nyebutnya wasaha Allah. Anu ngahirupkeun saha Allah. Cek Allah sok misi dihalang-halang ku manehna ge. Kalau Allah tidak berkenan, Allah yang punya kuasa. Mun kudu maot ya maot, mun kudu hirup ya hirup. Makanya orang terus ngadoa mudah-mudahan Allah tetap memberi perlindungan yang baik kepada orang Palestina. Amin ya rabbal alamin ya. Nah, jadi pertanyaan yang tadi dijawab ku Allah, boro-boro nu geus hirup kudu dihirupkeun deui. Bahkan orang yang belum hirup ge ku Allah dihirupkeun bisa kok. Bagi Allah teh mudah ya Bu gitu. Mangga di handapna ayat surat Al-Anbiya surat ke-21 ayat 104 ya. Kita baca lagi. Yauma natwis samaa ka qayyis sijili lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'dan 'alaina inna kunna fa'ilin. Ingatlah kata Allah, pada hari langit kami gulung, Bu ngemuta.
Ya, mun Allah tadi disebat-sebat teu bisa ngahudangkeun jami nu tos maot, ku Allah dibantah dengan ayat yang ini. Jangankan manusia yang kecil gitu, langit yang gede saja ku Allah digulung ketika kiamat terjadi. Masya Allah ibu, orang mah ngagulung karpet di atas menyon deui nya bonya. Sok ibu palih ditu, sok teh abdi kadu gulung geus gulung menyon deui udarkeun seperti itu kan ngagulung karpet segitu aja terus direrejang. Allah tuh ngagulung naon bu langit yang sampai hari ini belum ada orang yang bisa menyebutkan berapa sih legana langit teh. Sok ibu-ibu teh dia tangah kaluhur aya langit di atas Masjid Ar-Royan. Keluar ke ditu ke Sindang Lengo, tangah aya langit di atas Sindang Lengo. Laras gitu. Belan yang ibu ke Amerika, kantos ibu ke Amerika? Sama. Aja simpurin oke. Sok kadinya. Kamana we tangah kaluhur bade di Pangandaran, bade di Jogja, bade di mana gitu. Tangah itu langit tetap ada ya Allah. Berapa lega sih Allah membuat langit itu. Tapi dina mangsa Allah bade ngahancurkeun muka bumi ini, maka Allah menggulung sendiri langit-langit itu ya Allah. Ya. Ai langit sabaraha lapis? 7. Ira ka ditu? Menipasi gitu 7 ya. Da eta sok maca Al-Qur'an nya. Fasawwahunna sab'a samawat. Maka Allah ngadama bumi itu 7 lapis tuh. Demikian juga manusia ge sok ngadama nu lapis-lapis kitu teh naon? 8 lapis ibu-ibunya. Saloyang tuh. Saloyang didama ku manehna ge eta teh geus bantuan ku batur saha nu ngadama tariguna, saha nu ngadama gulana, saha nu ngadama mantegana, saha nu ngadama loyangna, saha nu ngadama openna, saha nu ngadama komporna. Begitu banyak orang nunulungan pikeun urang hayang gaduh 8 lapis saloyang, betul enggak? Tapi luat leet kesang, ibu. Terus kita bertanya di hati, ya Allah, ari Allah eta ngadama langit ku nyalira. Siapa yang membantu? Dan sampai hari ini kita tidak kepikiran kumaha eta langit membentang luas, teu aya tihang hiji acan laris tuh seperti itu. Makanya orang yang hebat itu berpikir terus tentang ciptaan Allah. Ningali tatangkalan hak pikiran. Ningali manuk keur hiber pikiran. Ningali ombak sing jelgur di pantai Pangandaran pikiran semua. Karena itu adalah orang ulul albab, berpikir terus. Kalau sudah berpikir memahami bahwa betapa Allah itu maha dan maha. Namina ge seueur atau Allah mah sabaraha nami Allah? 88 apa sabaraha? Sabaraha apa? 2 nupang apana pisan teh Ar-Rahman sareng Ar-Rahim. Tiba heula sakitu wae teh apal-apal. Tapi itulah Allahnya banyak. Sok. Di dia ibu-ibu disebutkan, ingatlah pada hari langit kami gulung seperti menggulung lembaran-lembaran kertas ya Allah. Ini di hadapan ibu ada kertas nih brosur simkuring, digulung ke sendiri kita bisa itu, tapi dirapi-rapi dulu ya banyak. Tapi Allah mah ngagulung nate sanes kertas nu ieu, tapi langit, tapi Allah dengan mudah menggulung itu seperti kita menggulung lembaran-lembaran kertas itu, masya Allah ya. Jadi Allah teh maha luar biasa. Maka lamun aya manusia ngajago di hadapan Allah, cing rek ngadu jajaten jeung Allah teh di lebah manana cok. Ngadu kapinteran moal ka udag. Ngadu jajaten moal ka udag. Kan yang ada di diri kita teh pasihan ti Allah eta teh. Laras teh sancret dipasikeun ilmu ka urang. Sancret dipasikeun kekayaan ka urang. Tapi manusia geura lamun geus beunghar teh asa menang sorangan we laras teh. Tuh ya. Kecuali ibu-ibu anu saroleh anu di dieu nya bener saroleh. Amin kitu bari seuri saeutik. Amin nya bener. Sampai disebut soleh terada isin. Tapi alhamdulillah Bu Ella jangan bertanya tentang abdi pang solehna belum sabanyaran teh. Ceuk carogana teh preh. Bari cebi nya bener. Naon marigana soleh kumaha dibere duit sautik teh mah duweurkeun eta teh sok amak-amak ka bener. Aya di dieu sok amak-amakan di pasien artos sakade. Da moal ngacung ge isineun ya bonya. Makanya nah teh abdi cek dina hatena teh nya. Tapi mulih ti dieu ibu akan ada perubahan lebih baik karena mengerti apa yang dijelaskan ku Bu Ella itu dipahami. Jadi ada perubahan lebih baik lagi. Amin ya rabbal alamin. Kita sok anu nelpon bapak-bapak nganuhunkeun ka simkuring. Nuhun cenah usadah nuhun pisan pun bojo tos nginggiri ngaos ka usadah meuni soleh
cenah kita teh simkuring teh atoh bisa. Ya Allah, oh kitu sanes gara-gara ngiring ka simkuring sanes ku simkuring eta mah anjeunna we tos paling ngarobi diri. Sae berarti. Naon margina Allah cinta ka jami nu ngarobah teh. Namun cenah usaha hiji deui nya abdi bade amanat punten pisan. Kaleresan ustad teh bade ngawas pan di masjid teu caket abdi cenah. Hiji deui pangnerangkeun ameh kadanguan kupun bojo pami bade ngawas teh kedah ngejo heula. Astagfirullahaladzim. Simkuring ae. Jadi meureun rek ngawas teh tarangan nyang heula manehna mah nya. Belenyeng we. Pas tos keluar di telepon ku cargeuna mama di mana? Abi panuju ngawas bapak di anu. Ai bapak geuning eta nah teu aya sangu. Nya kadinya nyimpang ka ruang makan Padang kadinya Padang. Tahu aya kitu, teu keng kitu ibu teh. Ibu tos nyarangun mah. Tos aya rancangna teu. Ada bisi sangu wungkul. Sangu ku rencangna teu aya jo aya serat teh saceuwir dina luhureun eta teh tudung sadi bapak mun bade tua nganyuk we kadinya nya dahareunana kadinya teh cenah ka mana ka eta rumah makan sebelah tong loba teuing ulah leuwih ti 10.000 astagfirullahaladzim. Tah isi nu kitu teh pika amekeun nya tong diturutan nu kitu teh. Jadi engke carogena aya rajin ngaos nyangu diecakeun eta teh kan kewajiban nyogian caroge nyogian putra teh nya banyak moal deui kitu berarti osok. Nah, dipancing eta mah langsung ka penak nya. Moal deui moal berarti osok bakal ngawaler kitu oge tuh nya. Mangga ibu-ibu dilanjut ya. Nah, kesananya sebagaimana kami telah memulai penciptaan pertama. Jadi sudah memulai penciptaan pertama dari mana di dunia. Semua diciptakan oleh Allah. Begitulah kami akan mengulanginya lagi. Jadi di akhirat Allah akan menciptakan kembali. Maka kala luar ibu-ibu tina naon teh tina taneuh yang sudah lama disimpan ribuan tahun itu tiba-tiba mareceng gara rugah ibu-ibu digugahkeun ku Allah. Mengerikan banget ya. Tapi ketika Rasul menerangkan di hadis yang lain, maka mereka itu ketika muncul dibangkitkan itu mereka telanjang kaki. Telanjang kaki itu tidak ada sendalnya, tidak ada sepatunya. Judulna rek sepatu, rek naon-naon teu aya telanjang kaki judulna teh nya. Tuh muncul bahasa Sunda nyeker, itu muncul bahasa Sunda mah. Yang kedua telanjang bulat, telanjang bulat naon? Tadi acuk, beneran seperti itu. Tidak diacuk ibu mendidik segala dianggo kerudungnya. Dilebet kerudung ciput didinya aya dilebet ciput naon rambut disisiran teh tadi da aya anu aya nu pada ditiung belenyang we eta mah teu disisiran mun dibuka mah garoreng patut ya teh ya tuh laras pisan anu ngaku pada simkuring mah mancing eta teh cenah abdi mah matak oge resep abdi mah di kudung teh naon sababna moal da teh kudu meresan sendul jadi ngan lamun dibuka kuning goreng patut dicorong mancing. Ibu jangan membiarkan ibu rambutnya tidak diberesan. Nah misi di kudung oge diberesan mah kedah. Daya parentahna atau akrim sya'roka cek budak pesantren ge beresan rambut anjeun. Jadi meresan rambut teh ibadah. Ya banyak gitu. Kayak ibu kuramas, ieu mah sabulan teu kuramas. Ya Allah gitu. Kumaha komo gaduh kana caroge mah kade caroge teh dari ibu-ibu teh dicaketan da teh pamajikan ada cetakan bau umawi mereka kieu tibra ibu-ibu kulem we akhirna mah mending kulem na sababna bau jeung si mama teh tuh kitu nya masa kali-kali da kitu teu ngawaler da sieun dikitukeun geus ngarti tadi moal ngawaler sieun di berarti osok sieun dikitukeun ya Allah ya. Mangga ibu-ibunya, kadituna ditambihan akan mengulanginya lagi nyata kan diciptakeun deui. Suatu janji yang pasti kami tepati, sungguh kami akan melaksanakannya. Janji Allah itu kan tersulah ya Allah mah ya. Innallaha la yukhliful mi'ad. Saesuna Allah mah tara sulaya tina janjina. Jadi mun janji bade ngahirupkeun deui seperti itu. Ibu dina hiji hadis mah mengerikan. Ketika manusia dihancurkan, kan ngawitan dilebatkeun ka liang lahat ibu eta teh hancur pan akhirna mah ada binatang-binatang tanah yang kecil-kecil itu digorogotan. Habis kulitnya, habis dagingnya, tinggal karena tulangnya. Tulang digorogotan lagi pada akhirnya cara roplok ta. Buku-buku jari itu sekarang mah kita bisa begini begisin kayak ibu cara roplok satu demi satu akhirnya bubuk menyatu dengan tanah. Tapi Allah sisakan satu tulang yang tidak dihancurkan. Naon teh Bu? Tulang ekor ya Allah. Eta teh simkuring mah Gusti tulang ekor nusok ketika aya orang gebis
gubrak ke handap tulang ekornya kena, teh sakitnya teh luar biasa gede. Sesah di landonganana teh leres sembuh. Lamir damangna teh tulang ekor teh ibu-ibu. Jadi orang emot cembo, oh tulang ekor itu kenapa disisakan? Ternyata Allah menyisakan tulang ekor itu karena Allah nanti ketika akan membangkitkan manusia, maka Allah itu ibu-ibu sadana tulang ekor nu tadi teh menjadi bibitna sehingga kalaluar tulang-tulang yang lain dari situ, dan pada akhirnya ini tangannya, ini kakinya, ini awaknya jelek gue jadi manusia deui, luar biasa ya Bu. Nah, kalau batas keluar mati tanah tadi dibangkitkan. Mereka itu cuma telanjang kaki, telanjang bulat. Aisyah sampai mengatakan begini, ya Rasulullah, masa iya sih? Hari kita nanti silih tingali atau kumaha teu isin eta isin jeung pamegat. Rasul menjawabnya, itu kaera terus dicabut ku Allah. Kenapa? Yang ada di pikiran mereka bingung akan menghadapi hari persidangan dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya na tafsir akama disebutkeun ta yaumiddin. Ari numutkeun bahasa mah yaumi teh poe, ari adin agama, poe agama. Tapi ketika dirempetkeun beda artinya teh yaumiddin teh geuning hari pembalasan. Makanya adin itu adalah al-jazau al-hisabu di situ teh nya. Maka ibu-ibu mun dilengkapkeun mah kieu maliki yaumiddin, yang merajai hari pembalasan. Asa kenal teh surat naon? Oh, kenal pisan. Surat naon? Ayat sabaraha? Dihitung heula tah kasih make. Engko kenal pisan tapi dihitung heula katanya. Aduh, Allah itu ya sekalinya jadi raja terasa jadi raja terlungsur-lungsur sampai di hari pembalasan ibu-ibu Allah lah yang akan menentukan semua itu. Tapi sebelum diponis maka Allah akan menghitung dulu berapa banyak amal baiknya, berapa banyak amal buruknya, tabu etang orang sieun teh ya. Maka karena mereka sangat bingung jadi kayak ge leungit katingali aurat masing-masing, tidak masalah pada waktu itu. Di emot-emot sana Bu dina hadis eta tadi telanjang bulat, yang satu lagi laki-laki masih belum disunat. Jadi mun ku urang diemutan sami seperti Allah ngaborojolkeun eta budak tina rahim nu jadi indungna. Aya kitu orok lahir geus di kameja kelaya nya bonya, orok lahir hek di sapatu atau meureun nyangkut hese kaluarna nya bonya. Ya magolosor seperti itu, jadi manusia kembali ke titik nol lagi. Jadi manusia hebat baheula di dunia teh ku Allah dihebatkeun. Ketika manusia dileungitkeun sagala kabogana geuning leungit, pada akhirnya basa hudang teh jika kitu deui ya. Cuman ada juga lebihnya sih, aya anu disebatkeun ketika dia berjalan dia dengan tubuh manusia tapi kepalanya kepala keledai. Enak gitu. Non keledai teh? Keledai teh himar teh kuda leutik mun di urang mah nya, himar teh. Jadi kepalana keledai, kada bisi kedelai beda deui. Kedelai sareng keledai teh beda ya katanya. Kedelai mah sok ditaburkeun dina bubur ayam itu kedelai, ieu mah keledai. Abdi mah tadi menini nikmat gitu. Eta jajan bubur geus seueur pisan keledaina teh. Reuas atuh. Keledaina reuas atuh pinuh berenang. Keledai dengan kedelai. Ibu-ibu tah siga kitu cenah. Nah hiji deui ibu kepalana naon? Kirodatan monyet-monyet. Nah hiji deui ibu khonaziro babi-babi. Tuh. Nah hiji deui aneh pisan. Emang si manusia tuh awakna manusia, raraina oge manusia, cuman sayang ibu-ibu tidak ada daging sacuwir-cuwir acan. Di dieu teh rorongkong we. Saha eta rasul eta saha? Dulu orang yang terus meminta-minta kepada manusia padahal dia sudah cukup kan gitu. Dijanjikeun teh nu kitu. Ayeuna kan seueur pisan ibu-ibu nu alim digawe kieu we menta seueur tah. Ada cerita tuh di jalan hiji jalan di Bandung tong disebutkeun jalanna. Nah dia itu ibu rumahnya tepat di orang yang menta-menta di zaman sabaraha, sudah 3 generasi masih saja. Tapi yang lebih aneh lagi kesininya ternyata eta jami teh tos beunghar pisan. Maka datang ke sananya pakai baju compang-camping pada pukul 3 malam. Saha nu nganterkeunana teh ibu supirna pakai mobil Alphard. Ya Allah, ibu sadana. Itu mobil Alphard teh usahanu manehna, usahanu ngajajabkeunana supirna, tapi manehna nganggo baju cumpang-camping karena ingin baramaen deui di situ. Tah, saur Rasul mah tadi tunggu tanggal mainnya. Kalau tidak menghentikan semua itu, maka manehna bakal ngahadap ka paeunan Allah dengan muka tanpa daging. Nauzubillahi min dzalik ya. Jadi Rasul memang pernah sok lamun anjeun kalaparan menta we sekadarnya. Tapi kalau kamu sudah bisa modalkan jadi usaha begitu. Ieu mah geus beunghar teh terus we baramaen ibu-ibu, maka ku Allah diancam jika tadi ya. Nauzubillah. Maka ibu-ibu sudah di alam yang kedua ya. Kemudian
kembali ke judul. Kita semua akan sampai di sini. Di mana? Di alam mahsyar yang sekarang ya. Nah, di alam mahsyar teh nu mana teh? Di dia ayat Al-Qur'an surat Al-Waqiah, surat ke-50 genep ayatna 2, 49 dan 50. Sok urang awas deui. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yaumin ma'lum. Pendek-pendek ayatnya tapi menukik ya Bu ya. Katakanlah Muhammad tuh, ya, sesungguhnya orang-orang yang terdahulu dan yang kemudian pasti semua akan dikumpulkan pada waktu tertentu, yaitu pada hari yang sudah dimaklumi. Jadi judulnya di alam mahsyar. Jadi mahsyar itu dari kata hasyaro, yahsyuru, ibu-ibu kaditunan yang mahsyar, tempat berkumpul. Jantan ibu-ibu tisuklakna tisiklukna. Ketika Allah menciptakan Nabi Adam, manusia pertama, sampai orang yang terakhir diciptakan nanti siapa tidak tahu kita. Maka ketebut tos alam dunia hancur teh, maka dibiarkan lenglang semuanya, tidak ada dataran, tidak ada gunung-gunung, tidak ada nungalegok teh aya datar semua. Tah nu hararudang teh tirinya Bu, hararudang. Itu teh disimpan ribuan tahun menurut hadis Rasul. Dan semua tidak bisa mengartikan ribuan tahun itu tahun yang mana tidak tahu, ukurannya berapa tidak tahu. Yang jelas ketika mereka gugah teh sigana tadi telanjang kaki, telanjang bulat, dan laki-laki tidak dihitan pada waktu itu. Dan ada orang-orang yang tadi kepalanya seperti apa gitu nya. Tadi dia ibu menambah keyakinan bagi kita. Jadi ulah nanya jika zaman nu kafir nu tadi, apa mungkin begitu Allah menghidupkan orang yang sudah hancur begitu? Cek Allah teh bujang-bujang ngahirupkeun nu teu hirup. Ieu mah nu can hirup gak dihirupkeun Allah mah bisa, tinggal berkata kun fayakun. Jadilah maka jadinya. Tanu di dia jelas ibu-ibu yang terdahulu nu kepungkur dan yang kemudian yang baru ibu-ibu semuanya akan dikumpulkan di mana? Pada waktu tertentu, yaitu tadi alam penghisaban teanya. Nah, pada hari yang sudah dimaklumi, yang sudah diketahui ya. Itu. Ke bawah ibu-ibu ada apa di sini hadis ya namanya? Ada hadis cobi. Yusyarun nasu yaumal qiyamati hufatan uratan gurlan. Tuh, dia dijelaskan. Qultu ya Rasulullah, an-nisa'u war-rijalu jami'an yanduru ba'duhum ila ba'din qala sallallahu alaihi wasallam ya Aisyatu al-amru asyaddu min an yanduru ba'duhum ila ba'din. Tadi dijelaskan ku simpuri. Manusia kelak pada hari kiamat akan dihimpun teh naon? Dikumpulkan. Manusia itu akan dikumpulkan dalam keadaan tidak beralas kaki, telanjang bulat, dan tidak berkhitan. Maka aku penasaran seorang Aisyah teh, aku bertanya, wahai Rasulullah, laki dan perempuan semuanya akan dihimpun bersamaan. Nanti mereka akan saling melihat satu sama lain, gitu seorang Aisyah teh. Namun beliau menjelaskan, wahai Aisyah, perkaranya lebih besar dari hanya sekedar melihat pada aurat satu sama lainnya. Jadi karena mereka sangat bingung menghadapi hari persidangan, maka KRAG lalu begitu yang dimaksud. Udah adanya? Atas atau maka bahas kan? Atas saya segitu? Karena adanya. Adan kan yang diakhirkan. Untung di dia terus jelas ibu kantun mau saya kehandapna. Tadi kan adanya alam baru 3 tadi. Ini ada alam keempat, alam hisabnya. Lajeng dihandap aya alam jaza. Alam jaza mah nyata alam penghabisan, di mana Allah membuka 2 tempat, nu kahiji al-jannatu, nu kaduaan naru. Siapa yang masuk ke surga? Orang-orang baik. Tah awas ya aya surat ya surat An-Naba di paling handapnya. Yang masuk ke surga itu siapa-siapa, bagaimana keadaannya di surga. Yang satu lagi masuk ke dalam neraka, alam jaza. Jaza teh balasan. Ari nu saya dibalas saya deui nyata surga. Nu awon akhlak dibalas awon deui nyata neraka. Tinggal pilih saja. Kita mau yang mana? Mau surga lah pasti. Iya, sok pilih na ayeuna, bukan nanti. Karena di sana tidak ada pilihan, sudah keputusan Allah. Tapi anu masih kita bisa memilih. Berarti sok urang pilari hal-hal anu matak ngadorong urang masuk ke dalam surga. Jangan sebaliknya, beki kolot beki mantang hual kade. Naudzubillahi min dalik. Ingat titik tobat itu ada 2, 1 titik 40 tahun,
titik 60 tahun. Upami 40 tahun aya engket-engket karena kasayan berarti gelagat husnul khotimah. Apalagi atas 60 nibleg jadi orang yang luar biasa berarti maut bakal husnul khotimah. Tapi 40 tahun gitu kene, 60 tahun baung kene, maka ini gelagat suul khotimah. Naudzubillahi min dzalik. Siapa yang akan merubah semua itu? Kita sendiri. Karena Allah tidak akan pernah merubah seseorang kecuali dengan dirinya sendiri. Mudah-mudahan oleh ti ieu masjid kita bisa merubah diri lebih baik lagi, lebih mendekat diri kepada Allah dan kita layak disebat hamba yang sejati. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu tiasa kadugikeun hapunten anu kasuhun kakirang sareng kalepatan mangga urang sami-sami ngadoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu didihelang ya? Alhamdulillah ibu pengawasannya di Ustazah Bunji ala Kamilawati orang kesdibuan didupingkan kurang sadayangan mudah-mudahan jantan ilmu sareng ibrah kamu kehidupan orang dunia sareng akhirat. Amin. Alhamdulillah tekaraosnya pendayan acara di kawin awal di akhir para tos dilaksanakan kayak hikmah. Mudah-mudahan orang sadayana yang rahmat para maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Hapunten kula pilih kuring salaku penata acara sekakiaman we kalampakan ditutup kuduan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.